Ассаламу алейкум достар, сіздермен бірге мен Нұреке, және де бүгін бізде гладиатор ойыны, және де бүгін бізде міне сразу ойынға кіре салам, мен мынандай голый жігіт береді. Оу май! Сосын мына жерде бұл жерде біздің қарсыластарымыз қазір мынау осы жігіттердің жерлерін тонап жатыр. Екен қарсыластарымыз мынау біздің досымыз жаңа бізге айтты, тапсырма берді, мына жерде дезертирді ұт деп. Міне мынау тұр, міне олар қарсыластар. Мен саған ауылдың балдарының күштерін көрейін, көрдің бе ауылдың балдарының күштері көп болады. Ей мынаны қалай алады, мына жердегі заттарды алуға болады по моему бірақ қалай алатынын білмей жатырмын. Ал жарайды, алып кете берейік. Бізге мына жақты көрсетіп тұр. Жай біреу іліп келді, парағым онсыз да біреу екен ғой. Ал ауылдың жігіттерінің күшін көрдіңдер, көрдің бе бауырым. Таяқпен дубинкамен ұтамағаннан кейін болды ғой демалу. Ох дезертир, мынаған қарағандар қандай мықты дейді. Оған кішкене аренаға кішкене күміс ақша беріңдер дейді. Стандарт дейді. Ох мыналар маған жабылайын деді. Ал кел, ал паразым, ей паразым кетіңдерші. Мә саған. Жануар. Ей масына дезертирдің бастығын ұту қиын болған сияқты сәл. Кеттік, ал паразым айыр тастық. Хоп кел, ал мә саған мә. Дезертир деген атым болмаса. Ох шап таптым мынау. Сосын мынау не, бұл жерде бізге балта жоқ дейді. Ал мына жерде еттерін алып алайық, нелері бар екен. Мыналар еттен басқанаш. Міне балта таптық. Бұл жерде енді қарсыластарымыз жоқ, бірақ бізге мына жерге бар деп көрсетті. Ал кеттік, ал енді балтамен қызығырық болады. Балтамен де сол ударларған жүремін не, қырық ұрғаннан басқасы па едір ғой. Ал жарайды, ал кеттік. Дезертирлердің бәрін өлтіру керек екен ғой. Ал кеттік, ал енді ше. Міне бізде саңырауға қалдық. Ал мына жердің мына жақта садақшылар ар жағында тұр. Бірінші садақшыларды ұтып алу керек еді негізі. Ал кеттік, ал опа. Жануар мә саған мә. Мыналар ударлар онша емес болса да біраз жанын кетіріп тұрды. Ал бәрін жинап ал. Мыналарда жаңғақ көп екен негізі. Дезертир өтпейсің дей ма? Кел, алып бар. Мынау не істеді да, енді қайтеміз? Мен жөндеу керек пе енді? Бұл жерде бізге алты ағаш және тас керек екен. Ал енді жүгірейік. Мына жерде тастарды қазайық. Біреу екеу қанша кетті өзі? Екі тас кетті ғой. Және де екі ағаш қазір. Екі томар кетті, біреу кетті. Үш томар болды бізде. Төрт томар. Бес томар. Алты то, жеті томар кетіп қалды. Ал мына жерде бізге тас керек енді. Төрт тас болды бізде. Ағаш береміз бізде. Міне бесінші тас және соңғы алтыншы тас. Ал біз енді бәрін таптық, енді мынау өзіміздің көпірді жөндейік. Мына жерде де жатыр екен ғой достар. Ал міне жөндедік. Міне жаны бекер өліп тұр ана. Мынау мықты екен. Біріншіден сызақшы өлтірмесек. Мынаны кішкене найзамен кішкене ударлар бар екен, жиырмадан алып отырып өлдірдім. Қазір кішкене ішіп алайық ана нені. Кішкене жанымызды толтырып алып шықпасақ қазір. Алдынан тағы екі үшеу шықпаса да. Ал мына жақтарда не, оны сандықта тек қана не, барлық жақтың бәрі жаңғақ.
Публи Либерти Ньюли дейді. Ох, құдайым ай, бізді не дейді, бермендерші дейді. Немнеге менің адамдарымды өзіме қайтаруымды талап етемін дейді. Оно, римді өзінің мақты достарымен мақтаматыр Цар Квини дейді. Ал, бұны да ұстап алындар дейді ма не дейді. Ох, мен ұстап алынды дейді типа. Типа мен ұстап алынды дейді. Ой, кетті ол. Паразым кендірш, паразым. Ой, кел ал, қолмен кел ал. Қару бермедірш, қайсыз қолмен кетті. На серви деген мұқ деген. Ох, мен шақымды, менің бас кейімді сындықты бұны. Ей, кел ал, кел. Оп, ей, жануар. Қолмен мұсықта айыптадық. Ой, бір, ол мәне кожыны керасы алдық. Нейдік, бізге кішкене осын қылыш берседі дұрыс қорет. Должен это мой воин. Сен жақсы төбіл саласың дейді. Ох, кел ал. Ей. Оны, екеміз жақсы төбіл сетін өтік қон дейіз. Ей, бергел бері. Бітті ма не? А, жоқ, бітті. Ал, тезе жанар жерге барайықты. Кетіп алайық. Ой, тасты. Кел, мұнау. Кішкене осын балта бар болды. Бірақ балтамен ұрмайды екен болып қыш. Мұна салақшын дейін көп өткен негізі. Мұна адам кішкене жарқаттан түт. О, дубина. Кішкене осын ударлам шақсы өзім. О, ваше, етік. Бәрі әдемі келетір, әдемі. Тезде жетіп алайық. Ем, бәсемін енді дубинам баяда орын. Керей, сендердің орғы түсін ма? Ох, еттерінде бап, мәсі. Маржанды қыпырт тұсады. Қаз барсам, бөліп қолмайымды қорттым. Бейінт жаса өріктемін дейді. Енді пинч асау керек. Тәй, осындайдан екі гүл. Ана, жапырсы қолқымыз. Ем, натырқым. Және тағы да бір гүл беріндіш, гүл қайда гүл. Ей, гүл қайда гүл. Ағаш келеміз, екі ақ күл керіп кеді. Қазір істеп көрейік ал. Жоқ, шеу деп тұр. Адамдар есі болу. Кел ал. Болмайтын гладиатор дейсің. Дезертер екен гладиаторымыз болар, дезертерлер. Мені тез жасап жүрек жаңа бейінті. Ой, бейінті алапты. Да, тез көмектесек жаңағы Юлияға. Ал, давай тез жараларын. Мен өлім бе? Сен де өлімсің бе? Ох, мен өлген жоқпын, братан орпа. Бұл жерде бұның жарасы қатты жараланған дейді. Енді дөңгілік қайындамыз. Дөңгілік қайдайын аласып қолтым. Ағастарын бәрді, о, мұнын айырде бір дөңгілік аласамыз. Мұнда жүгіретін жер жоқ қой әлі. Жүгіретін жер болса жақсы орыт. Телешкасын жөндіп берейік. О, мәне, енді біз оны сүйіріп жүріміз, Юлияны сүйіріп жүріміз, шап, жануар.
Ишексің ғой конкретно. Ишек болсам осы. Семір болып түйші үйледі. Достар, бүгінге мен ойымша осы 10 минуттық видеода жетеді ойлаймын. Егер видео ұнаса лайк басып, коммент жазып кетіңіздер. Ал, дрифт, міне, дрифт. Сіздермен болған мен Нореке. Қош сау болыңыздар.